Iga üks meist teab, et pimedal ajal tuleks kasutada helkurit. Aga miks? Helkur lihtsalt peegeldab valgust. Nii et miks me võiks ühe peegeldava helkuri asemel kasutadagi peeglit? Aga proovikski järgi. Vaatame, kuidas töötab peegel helkuri asemel. Selle pärast me siin täna olemegi, et katsetada. Ja noh, võib-olla enda peal kohe ei katsetaks. Nii et võtaks appi. Petsi! Ja sõbramehed panevad mul petsi kuhugi tundmatuse kohta. Ja ma vaatan, kas ma näen petsi, kui tal on peegel küljes. Kui ma autoga sõidan. Nii. Oi. Assa. Pets, rip. Mis sel? Oi. No nägid, mis sai. Õigemini ei saanki midagi, sest see peegel on küll mitte midagi teinud. Aga miks on niimoodi, et peegel ikkagi pole päris sama asi, mis helkur? Seda peame küsima küll mitte petsilt. Vaatame lähemalt joonist. Joonistame siia auto ja siia inimese. Ütleme, et tal on küljes peegel. Ripub siin, käib üles alla. Hüpli vigat pidi. Kus meil siin valgus tuleb? Ja mis on valgus allikaks? Auto esituled, eks ole? Nüüd, oletame, et see kiir siin jõuab peeglini ja peegel on parasjagu siukse nurga all. Mis siis edasi saab? Mis juhtub valgusega, kui ta peegeldub? Selleks me peame teadma, kuidas valgus peegeldub. Kas ta tuleb näiteks niimoodi tagasi auto tuledesse? Või tuleb hoopis niimoodi? Või niimoodi? Mis sina arvad? Mis moodi valgus peegeldub? Õige oleks siis nii, eks? Aga miks? Valguse peegeldamisel on oluline see nurk, mille all valgus peeglile langeb. See saab võib-olla natuke selgemaks, kui me vaatame seda lähemalt. Meil on peegelpind ja meil on langev valguskiir. Ja nüüd võime tõmmata siia sellise mõttelise ristsirge. Ja nüüd see nurk siin langeva kiire ja ristsirge vahel, see on langemisnurk. Ja kuna valgus peegeldub sama nurga all tagasi, siis peegeldumisnurk on täpselt sama. Ühesõnaga, see valguskiir läheb kohe sealt kuskile tee peenrasse. Mis sa arvad, kas autojuht näeb seda valgust? Ei näe. Võib-olla selles kohas siin tee ääres võidib mingi siil ringi ja tema näeb seda valgust. Aga mul on vähe kasu sellest, et see siil mind näeb. Mul pigem oleks vaja, et autojuht mind näeks. Mis oleks, kui see peegel oleks parasjagu teistpidi viltu? No, siis peegelduks valgus taeva poole. Võib-olla meil on seal üleval lennuk või mõni kajakas või UFO, kes iganes. Ja kui nemad näeksid, et meil siin maalt tuleb valgus, see mind ka väga ei aitaks. Aga mis oleks siis, kui valgus tuleks nii-öelda otse, ehk täpselt risti peegliga? Siis läheks valgus otsa tagasi. Nii et mis see langemisnurk ja peegeldumisnurk sellisel juhul oleksid? 0 kraadi, eks? Ja nüüd me jõuamegi selle juurde, miks helkur on niivõrd palju parem mõte kui lihtsalt üks peegel. Sest kui sa vaatad, siis helkuris on väga-väga palju sellised väikseid rakukesi ja iga rakuke koosneb kahest peeglist, mis on omavahel 90 kraadise nurga all, ehk täis nurga all. Ja vaatame lähemalt siia helkuri sisse, mis siis saab, kui üks valgus siia helkuri peale paistab. Tuleb siia sellise 45 kraadise nurga all. Nüüd ta peegeldub ka 45 kraadis nurga all ning langeb kui teise peegli peale 45 kraadis nurga all. Nii et kokkuvõtteks, mis nurga all ta sellest peeglist peegeldub? 45 kraadis nurga all. Ehk siis täpselt samas suunas tagasi. Nii et valgus tegi see 80 kraadise pöörde. Ehk siis suures pildis me näeme helkuriga seda, et ükskõik kus helkur on, ükskõik mis nurga all ta on, alati peegeldub valgus tagasi auto suunas. Aga seda me võikski järgi proovida.
mis siis juhtuks, kui me kasutaksime oma vana head helkurit? Võib-olla pimedal maanteel mitte enda peal. Paneme petsile ja vaatame, kas ma nüüd autoga märkan seda petsi, kellel on ka helkur küljes. Lähme vaatame, kus pets on. Helkur võiks midagi näidata. Assa, juba on näha tegelikult. Väike valge punn seal. Tere, pets. Was good. No nii. Nagu meie katse näites, siis helkur on ilmselgelt parem jalakäijale kui peegel. Aga tuleme korra meie joonis juurde tagasi. Auto esituledest tuleb ju valgus ja läheb inimese pihta. Kõige esimeses videos oli meil juttu sellest, et ma näen asju nii, et valgus langeb millegi pinnale, peegeldub sealt minu silma, siis ma näen seda asja. Aga miks see siin ei toimi? Miks autojuht praegu nukku ei näe? Kui me vaatame pardakaamera lindistust, siis nukk sulab sinna pimedusse ära. Mis asja? Miks? Siin tuleb teada seda, et valgus alati ei peegeldugi. Mõnikord aga neeldub. Siis levib objektini ja siis lihtsalt neeldub. Muutub soojuseks ja mitte midagi ei peegeldu. Ja ongi kõik. Mis sa arvad? Mis värvina see meile paistab, kui valgus neeldub? Mustana. Must värv tegelikult tähendabki seda, et materjal neelab kogu valguse, mis talle sisse tuleb. Aga seda me võikski proovida, kui hästi peegeldab valge riietus valgust. Ja no, kuna mul endal valget riietust ei ole, siis saame võtta petsi ja no, tal on valge särk seljas. Ja kui sa vaatad, siis see valge särk on palju suurema pinnaga kui üks väike helkur. Nii et ta võiks ju vabalt paremini peegeldada valgust kui selline väikene helkurikene. Aga proovime järgi. Paneme petsi kuhugi soolesse kohta seisma ja vaatame, kas ma märkan teda autost või ei märka. Teeme viimase katse. Midagi juba näeb. Tegelikult see valge särk peegeldab päris hästi. No võt. Ops. Tegelikult väga ilusasti on näha. Põhimõtteliselt töötas valge särk ka. Mitte küll nii hästi kui helkur, sest helkurit ma nägin võib-olla 100 meetrit veel enne, kui ma nägin seda valget särki. Aga et aru saada, kuidas toimub valge särgi pealt peegeldumine, on meil vaja mõista, mis asi on mattpind. Sest et see särk ei ole peegel. Nii nagu tegelikult enamus asju siin maailmas pole peeglid. Näiteks meie nahk või see asfalt, mille peal ma sõidan, või see auto rooliratas, nad on kõik mattpinnad. Aga mida see matt üldse tähendab? Tegelikult me juba teame, mida tähendab peegelpind, kui on väga silepind, kuidas valgus peegeldub siledalt pinnalt. Aga kuidas võiks valgus peegelduda mattpinnalt ehk karedalt pinnalt? Kas nii, nii või hoopis nii? Vaatame jooniselt lähemalt. Matilt pinnalt valgus hajub. Kui me vaatame näiteks peegelpinda ja zoomime kõvasti sisse, siis pind on täitsa sile. Ja kui me laseme sinna ühe valgusvihu, siis kõik kiired peegelduvad täpselt sama nurga all edasi. Aga nüüd matil pinnal on meil väiksed konarused, kui me sisse zoomime. Ja sealt peegelduvad valguskiired hoopis eri suundadesse. Ja seepärast me ütlemegi, et valgus hajub. Ja autotuledest paistis valgus riietele. Ja sealt peegeldus see hajusalt ja seetõttu autojuht nägi petsi, aga palju kehvemini kui helkurit. Võtame kokku, mis me sellest videost teada saime. Esiteks, siledale ehk peegelpinnale langemisel valgus peegeldub. Ja seal juures on valguskiire langemisnurk ja peegeldumisnurk võrdsed. Teiseks, karedale ehk mattpinnale langemisel valgus hajub. Kolmandaks, mõnedel pindadel valgus neeldub täielikult. Ning sellised pinnad paistavad meile musta värvi. Ja neljandaks, helkuril sees on põhimõtteliselt kaks täisnurgal olevat peeglit. Ja kui valgus langeb helkurile, siis peegelub see sealt täielikult täpselt samas suunas tagasi. Nii et kui on pime aeg, siis kindlasti kanna helkurit.
Aga lisaks sellele on meie headel sõpradel praktilised ülesanded, kus saad ise järgi proovida, kuidas valgust kiirtena kujutada ja kuidas varjud tekivad. Nii et pane ka käed külge. Järgmises videos jätkame valguse peegeldumise teemaga. Seniks aga aitäh vaatamast ja ole mõnus! Ja kindlasti anna kommentaarides teada, kuidas see video sulle meeldis, mis küsimusi sul tekitas ja muidugi telli videoõpsi kanalit ning jälgi meie tegemisi ka Facebookis ja Instagramis.